Oke bosku, kembali lagi di Birawa Jogja. Kali ini kita akan lihat tampilan mobil Honda Jazz ganti velg ring 17 ya. Oke, untuk lebih lanjutnya kita langsung aja cek proses ke pemasangan velg SR Wheel ring 17. Ini dia velgnya yang akan kita pasang ke mobil Honda Jazz RS ya. Model terbaru SR Wheel ya. Ini tipe Misaki ring 17. Lebarnya 7,5 rata ya. Ini untuk offsetnya juga rata bodi ya, karena offsetnya 40. Untuk bannya kita mau pakaiin Accelera, profilnya 20545 ring 17 ya, Accelera THR. Ini pas banget ya untuk ketebalannya, karena Honda Jazz sebetulnya dia udah pendek, tapi kalau mau dicabarin lagi juga masih aman ya. Ini kita mau pasang pentilnya dulu ya. Ini HSR floating cap ya dopnya, jadi kalau velgnya muter dopnya tetap stay ya. Proses pemasangannya ya, dia harus hati-hati ya, setelannya itu harus pas dan harus jauh dari bibir velg ya, tapi nggak terlalu jauh banget ya, paling nggak satu jari. Ini oke, mantap, rapi, aman. Oke, yang mau ganti velg, ganti ban, langsung saja ya merapat ke toko Birawa Jogja atau hubungi ke admin kami ya, yang tertera di profil, nomor HP, telepon kantor ada juga. Ini proses pengisian angin ya, biar ngeplak. Ini Om, pemegang kawasan Jogja. Mantap. Kita dengarkan suaranya lagi ya. Mantap nih. Pang. Wow, seperti petasan ya. Ini pemasangan velg terakhir nih. Ya. Rata anginnya ya. Ini mobilnya ya, JRS. Ini adiknya Jazz. Kita menuju proses pengisian angin nitrogen ya. Speknya rata bodi banget nih guys, depan belakang rata bodi ya. Ini toko Birawa Jogja ya, yang mau belanja online di Tokopedia, Shopee ada, boleh dicek di OLX, IG, harga sudah tertera ya, semuanya ada di akun onlinenya ya. Ini tadi Honda Jazz-nya tukar tambah ya, nya bagian ring 17, lebarnya belang nih 7,5-8,5, bannya 19540 sama 20540, karena sudah distandarin jadi pakainya ukurannya 20545 ya. Ring 17 sama mereknya Accelera juga, tukar tambah kredit juga bisa. Ini proses pemasangan mantap dong, mantap dong. Tampilannya agak habis ya. Mantap. Ini mekanik andalannya Birawa Jogja ya. Cepat, teliti, aman, dan rapi. Ini proses pengencangannya ya.
Sudah selesai. Jadi hati-hati pencangannya supaya tidak patah bautnya ya. Karena Honda Jazz itu bautnya rawan juga ya, patah. Cakep, ganteng sekali nih bahar. Oke, yang mau ganti velg khususnya ya, yang punya mobil Jazz, konsultasi dulu ke toko Birawa Jogja, langsung saja DM atau komentar di kolom komentar ya. Ini sudah selesai spoiling ya. Ada turun dari mesin sporingnya ya. Ini keren banget tampilannya ya. Terus kanan. Oke, mantap. Oke. Yang mau ganti velg, ganti ban, langsung saja merapat ke toko Birawa Jogja ya. Lokasi toko di Pertigaan Road Maguwo, yang pastinya di barat bandara ya. Oke, mantap. Ini fitmentnya pas banget nih guys, mantap. Oke, sekian dulu ya dari Birawa Jogja. Thank you, jangan lupa like, subscribe dan komen di bawah.